ri bakmani pandao bo amchaini hai khe ba khorok bwswkno baknani bagwi tini oro jugaljakha omo thai bobo. Jotono no Ingreji bisi kwtalni jotono hambai tei kha kaham yapharo. Tak dibor jorao tini chwng iro Kathali Mirza Rajapur kendroni bisingo Potisori i jagao chwng tini ri baknai. Obo Bidhan Sabha hinkhe Santi Bazar Bidhan Sabha kendro kwlaio ebong ADC ni hinkhe Kathali Mirza Rajapur ani kendro kwlaio. Tini chwng oro tinta bisino twinwi chwng iro bibinno khelani manwi theke suru khlainai bibinno prokar ri bakjaknai iro nini rignai theke suru khlai, sari theke suru khlai, gamsa theke suru khlai, longi theke suru khlai, khelani jinis carrom board theke, volleyball theke suru khlainai, nini football ni jersey theke suru khlainai, joto kisu ja nangmani ro cricket set hoite chwng tini oro bakjaknai. Iro tini tinta bisini chwng oro prai chini mog rokno bo chwng longi rwnai. Abo so khelano sport ni je manwi so chwng prai 1500 borokno chwng tini iro rwjaknai, bibinno samogri rwjaknai, ebong gamsa theke suru khlai joto milogwi. Obo hai tinini je rwmani hai thangnai rogo obo hai kunu samung bwtang hai khe ba lukurokni hamkraini bagwi samung khlaijak hai khe ba kunu manthai sokthai rok rwjak kha? Naidi, ang 2021 o borok ano vote rwina pass khlaikha, kintu chwng BJP ni jara MDC tongnai chwng jotono birodhi hisabai tongo. Tarpore bo chini rajyo sorkar chini BJP ni sorkar wngwi nai, ani kendro ang onek samung tangkha. Notun rasta theke suru khlainai, paper block rasta theke, CC road theke suru khlai, market stall theke suru khlainai. Onek jaga onek kisu samung tangkha. Santi Bazaro chini MLA kaham bo bektigoto bo joto samung tangkha Santi Bazaro. Judiba ang Santi Bazaro bo tongwi nai ang aswk khel khlai liya, kintu baki Bidhan Sabha jesuk je tongmani mote ang onek samung tangkha. Abo ekdin kaisa norok bai salainai, guribo nailainai. Rasta construction theke suru khlai, market CC road theke, street light theke suru khlainai, paper block theke suru khlainai, onek kisu brick soling theke suru khlai, rubber beneficiary scheme theke, abo to samung tangjagwi no tongo. Abo bade bo dirgo 3 mas jabot je Durga Puja ni swkang no hoite ani je MDC ni je bata manmani 4 bosor, 4.5 bosor ni bata ni joto tisai lukurokno ang bibinno babe ri rok ti rok ang bagwi rwbaikha khelani manwi theke suru khlai. Takbo norok nugwi tongkha kisu din ni swkang je Tholibari bo chwng tinta bisini twinai kaisa jonosabha khlaimani bishal borokni aro 2000 borokno chwng bibinno samogri bitoron khlaikha. Aboni pore chwng ang next nini Matarbari Bidhan Sabha kendro, ani kendro Kathali Mirza Rajapur, Gorjibo bo norok nukha. Aro prai 1700 borokno chwng bibinno rwkha. Tini wngkha chini i Potisori. Tinta bisino twini Bisi Monu ebong tamhi nini Rajapur, Bisi Monu ebong Potisori. O tinta bisino twini chwng tini oro 1500 ni chwng target tongo, besi lainani phan tongo. Karon bangnan phaikha khe kisa besi ma tubuno. Already chwng besi tujak. Omo hai khe chini program choli tongnai. Chini kok wngkha chwng jesuk je pharisak chwng borokno chubanai. Ri kangsa phano wngthun, ri kosa phano wngthun, suji kongsa phano wngthun, chwng jesuk juk pharimani mote chwng chini ideology tamo BJP ni somajni pisone klaijak borokni bagwi chwng samung tangnani bagwi chini ideology chini naharmung. Chwngno party obono phwrwngo. Aboni bagwino chwng bibinno babe, bibinno rupe chwng borokno help khlaio, sahajyo khlaio, borokno samung tangna chesta khaio. Chwng to nugwi mano ADC haphangni bwkhaktwi norokni luku hamkrai samung tangnani bagwi je MDC fund rwjagwi tongo. O MDC fund bai khe kwbangma amchairogo samung tangwi mano. Hwnkhe nwng o MDC fund no khe boro samung thepa hai khe ba nwng je 4.5 bosoro je nini bata manmani, o bai nwng tamni bagwi samung tangna nangba? MDC fund no ani mobile o poriskar khe nukjagwi tongo iro. Iro 25 lokho takani rasta, notun rasta construction theke CC road theke suru khlainai Toibandolo Ras Mondir je Ras Mela wngnai Murasingni aro construction kaisa rwjak tongo iro poriskar ang nono copy ri rwmano. Ang MDC fund ni rang bai tam tamo khlai. Jebo lama chukya lama kwrwi oro lama khlai ri rw. Jebo twi kwrwi aro twini bebostha khlai rw. Jebo mela kotor kotor wngnai aro moncho kwrwi aro moncho sramwi rw. Jebo rasta kacha rasta kwrwi aro kacha rasta sramwi rw. Market stall bo sramjak ang. Hwnkhe nwng je obo hai khe bisio je 35 lakhs je MDC fund manmani, tabuk je nwng je 4.5 bosor nini bata bai, o je omo hai khe nwng o nini amchaio je lukurokno je manwi khwnwi rwgwi tongmani, hai khe ri bago, kombol bago khe tongmani, obo khe boboni fund bai nwng? Ani fund tanya, abo ani bektigoto ni puisa kwrwi de, MDC bata manya de, o bata ni puisa bai ang rwi rw. Hwnkhe obo khe nwng kono MDC fund ni rang bai risk khlaiya? Khlaijakya. Hwnkhe MDC fund ni alada khe nwng bo samung tangkha nini je aswk bosor? Rasta samung tango, market 2 bosor se chwng MDC fund nang mano. 2 bosor. 5 bosor chwng manya. Hwnkhe 2 bosor MDC fund ni rang bai market stall khlaio, chwng tabo moncho khlaio, abo chini thani joto proman tongo. Abo ADC sapang no sai mano. Bujikha? MDC fund ni matro, ekmatro bwskango CM ni chini mukhyamantri program tongnai. O mukhyamantri ni program o chwng kisa rignai MDC ni fund bai ebong nini gola samogri abo kisa rwjaknai. MDC fund bai? MDC ni fund bai. Abo CM ni program o chini mukhyamantri phainai Dokhin Tribandal o program o abo rwjaknai. Hwnkhe tei bad baki je rang tongmani abo khe bwskang salo bo jaga samung tangjaknai abo? Baki rang to temon kwrwi, joto rasta construction bai rwjak. Tak teibo rwjak tongo borok thani. Baki rang ani thani to chini thani tei kono kwrwi. MDC fund ni rang kwrwi. 2 bosor se? 2 bosor se mano chwng. Tabuk je tinini pore o, tai omo hai khe bwskango to chongbari bo phai tong. Tabuk chongbari no kitingwi bui kebo kebo to sai tongo, lukurok sao je bwskango chongbari phaimani bagwi omo hai khe lukurokno manthai sokthai rwi tongo, hai khe ba kwbangma komol rwi tongo. Omo hai je kok silchajagwi tongmani no, nwng obo hai khe, bobo hai khe phiyokmung nini? Bharatiya Janata Party khali election phaikhe borokni ganaro simi thangya. Election phaiya phano, election kwrwi phano, Bharatiya Janata Party ni karjokorta sob somoi borokni logi tongo. Ang kwrwi phano tei masa tongnai, tei masa kwrwi phano tei masa tongnai. Chwng khali vote no nahanai, vote mannani bagwi, vote bank politics ni bagwi chwng omo hai khlaiya. Actually chwng prokrito sacha chwng ADC elaka development naio, ADC elakani jati jonojati chwng joto ni bikas naio, aboni bagwi chwng khlai. Borok samano vote ni bagwi khlaiya, he? Na, chwng khlaiya, vote ni bagwi chwng khlaiya. Chwng vote bank ni bagwi chwng omo hai politics khaiya. Chwng actually borokni seba khlainai, pisoni porok khlaijak borokno sujug subida ni bagwi chwngni omo hai samung. Chwng nugwi mano, tabuk political party ni kokno sana thangkhe je treasury bench o je tongnai Mothani bwkhaktwi kwbangma jaga komol bago. Phiyaba BJP bodolni bwkhaktwi chwng nugwi mankha, kami amchai rogo dek bago, chwng lai thangjak o nugwi mankha BJP ni bodolni no Rajyopal ni chongjak je bo Mongia kami o Tiprasa rokni je o chuak bongmani kasla balti abo hai rok bagmani, omtwi khe je encourage khai tongmani chini traditional no mwthangwi narwknai hinwi hinmani, obo hai khe bobo hai nwng chong obo hai? Are abo to kaham, kintu abo to chuak bokjaknai ya, bo je dek bagmani abo wngkha je o je jaga twi kwrwi twi songroho khlaina bagwi dek kotor kotor bago. Watwi ni twi phano wngton, supply phano twi phano wngton, o twi no dai narwkna bagwi se bo dek bago. Abo actually chuak bokjaknai ya, bono chuak bokjaknai ta hindi. Bini abo twi narwknani bagwi se bo dekno bago. Agami dino 5000 borokni ani Kathailami je Rajapur kendro mukhyamantri ni upostiti te 5000 borokno chwng beneficiary no omo hai teibo manwi chwng rwnai. Besi din kwrwi nwng nukano. Ebong election lai bo chwng rwnai. Ebong chwng election khomota phaiya, chwng tamni khomota phaiya sini swkango chwng rwjak, khomota phaimani pori bo chwng rwi tongo. Election o chwng candidate ongwi bo chwng rw, candidate ongya bo chwng rw. Obo khe BJP ni nahanmung se, wansukmung se obo. Hwnkhe tabuk je paithago ang kaisa kok swngna muchungkha je nini aro o je construction khai tongmani, lai thangjak jorao je nini je terms tongmani je 5 bosoro construction ni bisingo bo kai bwswk jaga bo thaio bwswk rang marini khlaijakha? Dokhin Tuibandalo 10 lokho takani market stall khaijakha. Dokhin Tuibandalo. Erpore Dokhin Tuibandalo kaisa 4 lokho takani nini CC road, retaining wall rwjakha. Tuibandalo 11 lokho takani tabuk nini open market shed rwjakha. Rajmela khlaijaknai moncho. Abo contract ebong rasta nini Uangsora o kaisa rasta, Kalikhola nini mud land level khlaijakha. Samuksora bo duita, ekta Badre Pathor, ekta Samuksora Ratan Debbarma nok lama. Gorji Matarbari Bidhan Sabha Kendro nini Robindro, je Suknasora BC hino, obo kaisa aro rasta kwtal khlaijakha. Erpore nini Toibandalo duita rasta kwtal khlaijakha, ani phani rang bai. Uangsora to khlaijakha no, ebong tam hini teibo turjak tongo, bwskango teibo khlaijaknai. Abo joto rasta kwtal ma. Paithago oboni topic ni kisa alada. Ang bwskangni 5 bosor hai khe ba 7 bosor hai rok wngkha na. Aboni bisingo twi wandal, twi wandal je bumung tongmani, tabuk hwnkhe abo twi bandal wngwi thangkha. Abo tamoni bagwi nwng to oro jehetu local tongma ba, twi wandal je spelling abo khe chwng swina rwngya de na bobo hai chini soi mane bumung no abo tamo hwnai bono abo niskriyo khaina nai tongmani hai de klai bobo hai wngjak nwng? Ang kaisa kok sana naio. Dirgo 35 bosor Bamfront ni je sason ni nami je suson ni somoyo ei rajyo Tiprasarokni kok sanani kono odhikar kwrwi. CPM ni netarok, CPM ni borok je khe chakha, je khe suikha, hai khe ma manikha. Protibad, protirod khainani moto kono khomota kwrwi. Gonotontro kono odhikar tongmani ya. Tiprasarokno ugroponthi samkha, Tiprasarokno ugroponthi sammani pore bo jelo romwi dajakha, tarpore protibad khlai rakya. Ugroponthi ya phano si borokno rembo jolo romwi dajakha. Thik mo hai. Twi bandal, twi bandal no bo twi bandal khai sui bak phano nai ma tongkha borok. Protibad khainani khomota kwrwikha. Abo CPM amolni itihas o khlaijak. Abo chini BJP sorkar khlaimani buya, abo o Motha khlaimani buya, abo IPFT khlaimani buya. Abo twi bandal no jodi twi bandal jodi swijak hwnkhe abono songsodhon khlai ma swinai. Hatai kotorno je BJP phaiman pore Bormano chwng hatai kotor khlaikha, Dumbuno chwng, Dumasarano chwng Dohoko twisa khlaikha, haiya diba? Chwng Gondasora Gonda twisa khlaikha, chwng BJP khlaiya diba? Chwng BJP jonojatini prokrito itihasno tisanani bagwi, sanskriti culture no mwthangnani bagwi chesta khlai tongo. Bwskangni salo, bwskangni salo abo hai rok correction chwng nugwi da mano nini bisingtwi nwng as a Tiprasa hisabe. Chwng prostab rwnai, abo rajya sarkar chwng wansuknai. Jodi rajya sarkar hinya abo nango khe, rajya sarkar chwng salai abo sombab hinkhe khlainai. Belai khe hambai nini jora kaham nono chwngno rwmani. Hambai media rok jotono. আমাদের মন্ত্রী মহোদয় সকলের হাতে জার্সি এক এক করে তুলে দিচ্ছে। তো সবাই মিলে জোরে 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 হাতে তালি হয়ে যাক। Chini MDC ni chaitokmung bai tini Potisri amchaio khelani soronjam, ei amchaini bura burchwrokni bagwibo kombol tubujak, tai bwrwi bwsarokni bagwi rignairok, sarirok, oro longirok kwbangma no tubujak. তো সবাই মিলে হাতে তালি হয়ে যাক ওনাদেরকে জন্য। Belai kheno hambai chini yong jubok rokni bagwi, jersey rwmani bagwi. Jersey আরেকটা টিমের হাতে হাত তুলে দিয়েছেন আমাদের মন্ত্রী মহোদয়। তো সবাই মিলে জোরে হাতে তালি যাক, ঠান্ডার মধ্যে বসে থাকবেন, হাতে তালি হয়ে যাক, প্লিজ, জোরে। Hambai jotono. হাতে তুলে দিচ্ছে একের পর এক, তো সবাই মিলে হাতে তালি হয়ে যাক। Hambai. Aro team kaisa, aro bodol kaisa bai net. যারা ভলিবলের জন্য এসেছেন, ভলিবল নেবেন। ধন্যবাদ। আরেকটা দল ভলিবল, ভলিবল, সবাই হাতে তালি। টিম রাজাপুর, রাজাপুর থেকে ক্রিকেট। ধন্যবাদ সবাইকে। আচ্ছা, তো সবাই মিলে হাতে তালি আরেকবার। তো এখন ক্রিকেট সরঞ্জাম বিতরণ, প্লিজ। Tabuk Rajapur ni Potisuri theke, Potisuri টিমের হাতে ক্যারাম বোর্ড তুলে দিচ্ছেন। টিমের হাতে ক্যারাম বোর্ড তুলে দিচ্ছেন। সবাই মিলে হাতে তালি, হাতে তালি। भारत माता की जय! बोलो भारत माता की! প্রমীলা, প্রমীলা রিয়াং, অর্জুন রিয়াং, কম্বলের জন্য মঞ্চে চলে যান। পাঠাও। কবিরঞ্জন জমাতিয়া, শেফালি মারাক, কবিরঞ্জন জমাতিয়া, শেফালি মারাক, কম্বলের জন্য আপনারা স্টেজে উপরে চলে যান। কম্বল, আমি যাদের নাম বলেছি আপনারা মঞ্চে উপরে চলে যান। প্রফুল্ল দেবনাথ। আকাই লক্ষ্মী জমাতিয়া, রাজাপুর থেকে। সব্যরানী দেববর্মা, রাজাপুর থেকে কম্বলের জন্য মঞ্চে। Amina Bibi. Amina Bibi. Amina Bibi. Kulsum Bibi. Kulsum Bibi, Kulsum Bibi. Semolal Bibi, Semola Bibi, আমি বলছি। Nargis Bibi, Nargis Bibi. Ajuba Bibi. Pinki Debnath. চারজন, আমি নাম বলছি। বীরচন্দ্র বিসি থেকে আমি নাম বলছি, শাড়ি নেওয়ার জন্য পিঙ্কি দেবনাথ।